Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, li K'ajolb'ej ut li Santil Musiq'ej, tooruuq chi aatinak wiib' oxib'aq chirix li loq'laj choxahil aatin li xooruuk chirab'inkil sa' li hoonal a'in. Ma xjultiko' qe sa' komonil ani xqaninq'e sa' xkutankileb' eb' li neke'puktesink re li raatin li Qaawa' jo' laj Semano Misioneros nayeeman qe sa' komonil a'an yal li b'ar jun sut jo' rub'el choxaal. Ma laa'ex laj puktesihom raatin li Qaawa'? Ay, jwal ra xch'a'aj xyeeb'al a'in, porque jun k'amok jo'kan ut jun k'amok ink'a'. Eh, chanchan tana li winq li ixq yal b'ab'ay naraj ru li xb'eelom li ixaqilb'ej ut yal chanchan tana li b'eelomej yal b'ab'ay naraj ru li rixaqil. Traj tixsume ut traj ink'a'. Jo'an naqab'aanu re li paab'ank awa'. Ma sa eech'ool. Ab'anan jo' naab'al sut naye laa'in naq naq li rab'inkil li raatin li Dios a'an maak'a' xtiklajik ut maak'a' xraqik, maak'a' xk'ahil ut maak'a' xki'il. Junelik a'an saq chi junelik. Chanchan tana jo' laa'o anaqwan naq nakoosaqew sa sa' qach'ool kawo chanchan qach'ool nakooxik chi k'anjelak toj chalen nakol'ewuuq li kutan k'a'ut poke a winq a'an jwal sa xch'ool chi k'anjelak traj traj ink'a' na'ewu Pero ma jo' tab'i' li k'a' naraj k'anjelak, ay Dios, ka'ajwi' nasaho' naq xwulak wa'leb', ah, xwa'ak, buen, xchapori chaq li xk'am, xkoho. ¿Sí? K'a'ut? Porque yal b'ab'ay xch'ool aran. Ab'anan anaqwan, k'aru tqayeechi'i re li Qaawa' anaqwan jo' xye qe li Evangelio re li domingo kilume' sa' xkutankil li apóstol San Lucas? ¿Sí? Li k'aru re li awab'ej pues a'an tento wi' tqak'e re li awab'ej, chani. A'ut li k'aru re li Dios pues a'an tento wi' tqak'e re li Dios re ajwi' li Dios, chani. K'aru re li Qaawa'? Eh? Ma tqayeechi'i re li Qaawa' li maa'usilal, li ch'a'ajkilal, li pleetik? Ink'a'. Li tqayeechi'i re li Qaawa' jo' chanchan tana li hoonal a'in anaqwan yookex chi mayejak awa'. Ma jo'kan? A'an a'an naraj li Qaawa'. Jwal us raj naq laa'o, Qaawa', xinchal chi xk'eeb'al aaloq'al, Qaawa', xinchal chi rab'inkil aawaatin. Xb'aan naq xak'e we laamusiq' b'arwi' tinruuq chi xk'eeb'al aaloq'al. Porque li Santil Hu naxye b'arwi' li wankeb' li wiib' oxib' li neke'xch'utub' li sink'ab'a' chirix yalaq k'a'aq re ru te'xtz'aama we, aran wankin sa' xyeheb', chan li Jesús. Ink'a' raj took'oxlaq, ah, pues que ma tinxik ta wi' sa' li iglees, porque k'a' nakootam ut ink'a' neke'wulak. Ma xik aach'ool chirix li winq, ma xik aach'ool chirix li ixq. Xikaq aach'ool chirix li Qaawa'. Ma sa eech'ool. A'ut anaqwan xooratina li xb'een chaq'rab' anaqwan sa' li Deuteronomio kaalaju raqal. Wiib' xka'k'aal raqal, wuqub' xka'k'aal raqal naxye, waqib' xka'k'aal raqal teek'ul. K'aru xye? Jun sut ajwi' texmayejaq sa' li machan li Qaawa'. Toj sa' jarub'aq chik chihab' machan li Qaawa'. Li Qaawa' kixye naq jultikaq eere naq rajlal chihab' texmayejaq. B'ar? Sa' rochoch li Qaawa', li sik'b'il ru li tiqib'anb'il, chan. Eh? A'an a'an li qab'oqb'al ut a'an a'an li qataqlankil laa'o li sumsuukil yuwa'b'ej, na'b'ej, alal k'ajolb'ej. Maawa' li qataqlankil, maawa' li qab'oqb'al jo' traj jo' chanru ink'a'. Tekuy imaak naq anaqwan jo' chanchan tana li hoonal a'in xoob'oqe' laa'o li ch'ina jo'k'ihalo li xoochal sa' li xyi na'aj centro. Xe'ch'anachal sa' li xyi na'aj ajwi' li Iglesia Esquipu'l La Pinada ut li Iglesia Esquipu'l Mululja ut li San José Sierra Linda ut li San Lucas b'arwi' yookex chi ninq'ehik chanchan eech'ool. Ninye naq chanchan eech'ool xb'aan xb'een xek'e eerib' sa' aatin. A'an naxye li aatin. Wi wank qach'a'ajkilal chiqu chiqib'il qib', pues xb'eenwa wank qak'amaq chaq a'in, qab'aanuhaq chaq a'in, pues chalqo b'eq qayeechi'iq qaq'axtesiiq li qamayej re li Qaawa'. Ch'ina'us innawa', ch'ina'us innana'. Jo'kan b'i' naxye anaqwan naq chijunil naq junelik naq jultikaq qe naq tento naq rajlal chihab' taqak'am chaq ru li qawimq a'an yaal li k'a'aq re ru. Ma hal, ma keq, ma ik, ma pix, ma ch'ima, a'an yaal li k'a'aq re ru, ma kaxlan, ma patux, a'an a'an nakatxb'oq wi' li Qaawa'. Maaye raj laa'at, ah, laa'in k'a' tinxik porque maak'a' wank we, k'a' tab'i' ru tinmayeja chaq. Ink'a' awa, ink'a' ana', wank k'a'ru tento tuxaayeechi'i chaq re li Qaawa'. Ye? Wi ru leet'eqob' laa'ex laj k'alom, laa'ex laj awinel, yuwa'b'ej, na'b'ej, alal k'ajolb'ej. A'an a'in li naqatzeka ut a'an a'in naxye qe li Qaawa' naq junelik rajlal chihab' jultikaq qe naq toomayejaq sa' xkutankil ajwi' li mayejak. Ut chi jo'ka'in tat-osob'tesiiq laa'at li sumsuukil yuwa'b'ej na'b'ej. Osob'tesinb'il chixjunil laajunkab'al, laawalal, laak'ajol, laaketom, chani. Wi nakab'aanu a'in, wi ut ink'a', pues chanchan naq ah, jo' nimal tab'i raj tqaj laa'o, ah, naqaye naq ah, es que laa'in maak'a' chik li hal xintaw ut mas b'ab'ay xintaw, ut wan ta naq ak xataw kami xnajtil, pero toj taawaj chik naab'al ut maj jun k'atzal laamayej. Chanchan tana raj laa'at taab'oq jun laj mayej, pues wa', pues anaqwan twaj taab'aanu li k'anjel a'in, twaj taapatz' a'in, twaj raj a'in, tinwaj a'in. Pero maajun xhoob' ketzal li qawachin xak'e. Ma ab'inb'ilat chi kama'an? Ma k'eek'ooq aawe k'aru li nakapatz'? Ink'a' awa'. Jo'kan naq a'an a'in li naxye qe li chaq'rab' anaqwan naq xb'een toxqatzol. Wi ut wan li qawimq kama'in, pues us qak'amaq chaq. A'ut wi jwal najt nakatk'anjelak, pues xch'olob' chawu li chaq'rab'. K'ayi aran, ma li karnamo, ma li kape, ma li keq, pues us. K'am chaq li xtuminal, q'ajtesi sa' li na'ajej b'arwi' osob'tesinb'il inb'aan, chan li Qaawa'. Ut wi jo'kan nakab'aanu, wanq laawosob'tesinkil, chan. Ch'ina'us awa'. Ch'ina'us. Naxye qe li Qaawa' li qaDios. Malaquías 3:10 naxye. K'amomaq chaq li junjunq sa' xlajeetqil, chan, eh? La tumin. K'amomaq chaq we li junjunq sa' xlajeetqil. Laa'in li Qaawa' li Dios tinte li choxaal re rosob'tesinkil, chan, eh? Nitawab'i. Tinte li choxaal re rosob'tesinkil wi nekek'am chaq li junjunq sa' xlajeetqil, chan. Ut jultikaq eere naq sa' li wochoch jwal naraj naab'al tiqib'aak, chan li Qaawa'. Wi nekeb'aanu a'in, laa'in tinkanab'eb' laj saaq re xsachb'al ru li rawimq, chan. Wi nakoomayejak, pues us yooq chi el aawawimq, chanchan ta wi' naq laj sachonel pues isinb'il aran. Ut wi ink'a' nakoomayejak, pues chanchan ta wi' naq majelal li qawimq. Ani wan wi', pues laa'o. Ut yalomaq wix ma yaal li nanye chan li Qaawa'. Qayalaq rix ma yaal a'in ut ma ink'a' yaal a'in. Andos, a'an a'in jun li hoonal li wanko wi' anaqwan. Laa'ex li sumsuukil yuwa'b'ej, laa'ex li alal k'ajolb'ej li wankex arin anaqwan. Ninye naq jarub' tab'i' kutan eek'oxlahom a'in anaqwan, laa'ex li wankex arin, li qawa' Andrés ut li qawa' Roberto ut li qawa' Timoteo ut li asb'ej ajwi' li qawa' Manuel, ani chik linkumpaal, jo'kan ajwi' ut li qawa' Marcos, ninye naq wank aran. Ut ani tana chik junaq, tekuy inmaak. Li ninnaw eeru, ninnaw eeru ut ink'a' chik pues ab'anan nim teneekuy. Ab'anan li Dios maajun naxsach ru. Nawno qu. Chi moko tqamuq qib', chi moko too'eleliq, li Qaawa' nakooril. A'an tinye eere. A'ut li xye qe li Evangelio a'in anaqwan sa' li San Mateo 7, 21, 27. Moko chixjunileb' ta neke'yehok we Qaawa' chan li te'ok sa' li xnimajwal awab'ejihom li Yos, chan. Ab'i taawab'i. Jo' li hoonal a'in anaqwan pues ninye naq ch'ina'us wi chejunilex laa'ex xeye naq pues jultiko' eere pues naqanaw chi us naq chijunil li naqatzeka, chijunil li naqataw arin, ah, ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li Qawa' Dios ut re li Dios. Yaal ajwi'. K'e reetal la na'ajej a'in, qaye laa'o li ch'och' chi wanko wi' naqaye naq qe. At kiwe a'in, laa'in nintaqlank sa' xb'een. Ee, laa'at nakattaqlank sa' xb'een, ab'anan, ma laa'at tab'i xatk'ojob'ank jo' chanru naxye li Qaawa'? Ink'a'. Yal to'onil yooko. Yal laatz'ank tana yooko, wi ink'a' uso kristiano. Ab'anan li aajel raj ru naq tqatzol naq li Qaawa' li qaDios a'an aj eechal re chixjunil li loq'al li wankilal. Toj jo'kan naq naxye li Qaawa'. Naab'al ta raj li aatin tooruuq chixyeeb'al taawulaq li hoonal, ab'anan jo' xek'e reetal, moko chixjunileb' ta neke'yehok wi Qaawa', Qaawa' chi neke'ok sa' xnimajwal awab'ejihom li Dios, li te'eechaninq raj re li loq'al, moko chixjunil ta, chan, eh? Jo' chanchan laa'ex anaqwan, pues li xexmayejak, pues tex'osob'tesiiq, eh? Nawnooq eeru. Sa' jun kutan texpatz'oq, pues k'eek'ooq wi' chik eere. K'a'ut? Porque nawno eeru. Pero wi laa'in ink'a' nink'ehok, pues laa'in naq tin'ok chi tik'tikil li Qaawa', Qaawa', pues ak xinmayejak, ak xinb'aanu a'in. Wi maak'a' link'ab'a' rik'in li Qaawa', ma tixpaab' li Qaawa' ink'a', ink'a'. Por eso naxye li aatin anaqwan. Qaawa' laa'o xqab'aanu wi naab'al li sachb'ach'oolej sa' aak'ab'a' malaj qochb'eenat. Ex aj b'aanuhom maa'usilal maajun wa xinnaw eeru. Elenqex chiwu. Ab'i taaqob'i. Toj aran taawanq li yaab'ak ut li k'uxuxink ruch'e. Wi taraj truuq taraj naab'al taqayeechi'i re li Qaawa' ya re raj naq tooxpaab' raj li Qaawa', ya re raj naq tooxnumsi raj li Qaawa', ya re raj naq tooxk'ul raj li Qaawa', moko rik'in ta a'an awa'. Maak'a' tqatik'ti'i wi' li Qaawa', mare li winq, mare jo' chanchan naqab'aanu sa' li qak'aleb'aal, pas laa'in awa' ink'a' xink'ulunk sa' li sa' li paay a'in malaj ink'a' xink'ulunk sa' li ch'utam a'in, wank intaqlankil, wank jun inb'oqb'al jwal kaw ru, aran xinwulak, kuy inmaak, us chan li komon, xkuy aamaak. Ma yaal, ma ink'a' yaal, pues ma wank tab'i' li ru chaq chawilb'al toj aran? Ka'b'an naq xatxpaab' naq yaal yookat chi xyeeb'al, pero jultikaq aawe wi yaal nakaye, yaal chan li aatin, a'ut wi ink'a', pues raqb'il aatin sa' aab'een. Ab'an li chaq'rab' naxye anaqwan, li wan xik re ab'ink, chi'ab'inq, a'ut li ink'a', ink'a'. Ab'i taawab'i. Chanchan anaqwan xye eere, toomayejaq, qamayejaq a'an, qamayejaq a'in, mare toj wan xpatz'e eere, mare k'a' xeloek'am chaq, pues laa'ex xanaw. Wi teemayeja lee tumin, pues jwal us. Hi, li Qaawa' nekexril. A'ut li xex'ab'ink chaq, li xexpaab'ank chaq, pues jwal us. A'ut li ink'a', pues jultikaq aawe naq maawa' laj tzolol tij taaraqoq aatin sa' aab'een. Jultikaq aawe. K'e reetal. Jo'eb' li komon a'in anaqwan neke'xk'e reetal naq tzekank te'raj, xyu'ameb' te'raj. Li wulaj kab'ej xe'req'e'in chaq li xmayejeb' awa'. K'a'ut? Porque a'an aj jun kab'laneleb'. Ut jo' b'ixye li aatin, chanchan naq li winq wan xna'leb', li nakab'lak sa' xb'een apek, chan, eh? Kab'lanb'il chi us, nachal naab'al li rahilal li ch'a'ajkilal, ink'a' najuk'e'. Eh? K'a'ut? Porque wan xna'leb'. Naxxaqab' rib' chi yaal, pero maaye naq a'an laa wochoch. A'an laa yu'am. A'an laa k'a'uxl laa'at li sumsuukil yuwa'b'ej na'b'ej. A'an laa paab'aal, jo' kixye qe li chaq'rab' anaqwan. Nakak'am chaq laa mayej chanchal laa ch'ool chi maak'a' aaxiw aaxutaan. Pues chanchan naq li nakakab'la wa' li nakakab'la ana' a'an laa paab'aal chiru li Qaawa', a'an li nakawoyb'eni laa'at naq chi moko hoon wulaj taasachq laa tzekemq. Eh? A'ut li winq li maak'a' xna'leb', pues k'a' ta wi' aj e we tink'am, pues k'a' ta wi' ru aj e tinmayejaq, pues mare wi' chik yal reheb'. A'an a'an li sachil aj na'leb' xye li chaq'rab'. Chanchan li winq maak'a' xna'leb' li nakab'lak sa' xb'een asamayi'. Nachal naab'al li rahilal, li ch'a'ajkilal, li hab', li b'ut, li kaqsut-iq' nakoxpik'a rib' chiru, najuk'e'. K'a'ut xb'aan naq maak'a' xkawilal? A'an ut a'an a winq a'an maak'a' xna'leb' li nakab'lak sa' xb'een asamahi', chan. Ani a'an? Laa'o. Li ink'a' kaw qach'ool sa' li qapaab'aal. Yal b'ab'ay li aatin li len li keb' li tana, ak xko'o li winq, ak xko'o li ixq. Chanchan xinye sa' xtiklajik, chanchan naqak'ul sa' li qajunkab'al. Yal b'ab'ay xtaqlaak li alib'ej, ak pook x'ok, ak jelonkil li ruq, li xb'ool x'ok. Ah, moko nab'ejil ta anawa', moko nab'ejil ta anana'. Chanchan naqak'ul laa'o sa' li qayu'am laa'o li yuwa'b'ej malaj laa'o li b'eelomej, nakootaqlaak, po'k nakoo'ok. Mare wi' chik xyaalal raj nayehe' qe ut moko a'an ta naqaj. Ut a'an ut a'an rahilal cho'q re a winq, cho'q re a ixq a'an awa'. A'an a'an naxye qe li chaq'rab' anaqwan, chanchan a'an naqak'ul sa' li qapaab'aal, nakooxik anyaal li b'ar, ay nakuxqatus li iglees sa' li qak'aleb'aal, moko aj paab'anel ta anawa' tekuyimak. Chanchan li wank sa' li junkab'al, chanchan tana xe'wank chaq li qana' li qayuwa', maak'a' li chaq'rab' rik'ineb', pero xe'mayejak, xe'k'alek, xe'awk, xe'q'olok ut xe'tusuk halawa'. A'an ut a'an awinq wan xna'leb' naxye, pero maak'a' li chaq'rab' rik'ineb'. Ut xe' ut xe'xkuy li neb'a'il, wank k'aru reheb', tz'aqal re ruheb' awa'. Os ta aj kalajenaq, os ta rik'in las, os ta rik'in tz'alam ch'iich', nataqlaak li qana', pero xkuy, jarub' ta chi xaaq', jarub' ta chi b'aq sa' xjolom, pero nawakliik oxib' hoonal o wiib' hoonal re q'oqyink. A'ut laa'o anaqwan ayos, chanchano chik li konsontara kaxlan, ay naq nachal li saq'e ak kam, ah, chanchano chik a'an laa'o. Porque yab'ab'ay tattaqlaak, ak po'k, ak josq'ink, ah, moko jo'kan ta. Rik'in a'an, chi yaal tinye eere, maak'a' junaq li junkab'al taawakliiq rik'in a'an. A'ut jo'kan sa' li paab'ank awa', Yeeq raj qe jo'ka'in jo'ka'in, li ink'a' xtaw ru, pues a'an xkoho ok chi josq'o ok chi po'k, ah. A'an ut a'an naxye qe li aatin anaqwan xqab'i anaqwan. A'an a winq a'an a ixq a'an maak'a' xna'leb' li nakab'lak sa' xb'een asamayi'. Per li aajel raj ru awa' jo' xinye eere jo' xe'wank chaq li qana' li qayuwa' Xe'xkuy li neb'a'il, moko chaab'il xap chi moko chaab'il uq chi moko chaab'il po'ot xe'roksi. Ayos! Moko a'an ta a'an xkamsink reheb', ink'a'. Li xketok reheb' toja' li rahilal, toja' li kamk tinye. Pero ut laa'o anaqwan, Wank li sumsuukil li xaqilb'ej b'eelomej naxkanab' chunchu li xb'eelom, naxkanab' b'uyb'u li ralal xk'ajol chiru. Ah, moko yuwa'b'ejil ta a'an. Ut naq nawulak sa' li iglesia, xiikil naq naxxaqab' chaq rib'. Xutaanal a'an, ut a'an jun maak yooko chiru li Qaawa', jo' xinye jun k'amok. Pero li Dios ink'a' yooko xmajewankil, ink'a' yooko traj xmuqb'al k'aru yooko chi xb'aanunkil a'an kutan saqen chiru awa'. Por eso jo'kan naq ninye anaqwan laa'in kawaq qach'ool, mich'inaak eech'ool, mich'inaak qach'ool. Yal ajwi' nawanko' hoonal nakoxqataw naq sa' li qapaab'aal, pues ab'anan k'a' tqaja'le. Chanchan li junkab'al xinye re, tolch'iilaaq li ixaqilb'ej, pues k'a'ut naq ink'a' xab'aanu a'in ut k'a'ut naq kamin a'in. Pues wi xpalto ajwi', pues us xkuy rab'inkil aran, aran xraqe'. Wi na'ok chi sumenk, pues a'an natiqwo' li aatin. Aran nachal li jachok ib', jo' a'an nak'ulmank sa' li paab'ank awa'. Jo'kan naq chiqajunilo li wayko anaqwan yooko chi ninq'ehik sa' xk'ab'a' li qapatron San Lucas. A'an jun winq kixyal xq'e, kixye naq tixtaaqe li Jesus, kixye naq tento tixpuktesi li esil, tento naq a'an tixb'aanu. Us ta wan rahilal, us ta wan yajel, us ta wan kamk, pero a'an xq'ajtesi rib', pues rik'in a'in toj reetal naq koxtaw lix santilal. Ut laa'o anaqwan ink'a' raj tqataw qasantilal, tqataw awa', teetaw ana'. Wi laa'ex laa'eqex chaab'il na'b'ej, laa'aqo chaab'il yuwa'b'ej, chiruqeb' li qalal qak'ajol, sa' jun kutan wanqaq qana'aj rik'in li Qaawa'. Tos jo'kan naq li hoonal a'in. B'antiox eere, sahil ch'oolej cho'q eere laa'ex li wankex arin sa' li iglesia San Lucas, Chantelit. K'emaq eech'ool awa', jun chihab' tana anaqwan qak'ulik arin, k'a' chik mas jultik we ab'anan, naq jultik we naq xooninq'ehik, pero nawoyb'eni b'i', chexwanq taxaq jo' chaab'il na'b'ej yuwa'b'ej, chi sa' jo' chanchan tana li naxtikib' xjunkab'al, li naxkanab' xna' xyuwa', pues mik'a' tab'i' xutaanal cho'q re, tixtz'ap chaq li rochoch a winq a ixq a'an, tolre'e'i chaq xsaak xwarib' rik'in wi' chik xna' xyuwa', mik'a' tab'i' taaxutaanaq. Ut jo'kan ajwi' li paab'ank awa'. Jo'kan ajwi' rik'in chixjunil a'in, jo'kan naq laa'ex li wankex arin jarub' ch'ina kab'alex chik, k'emaq eech'ool awa'. Mich'inaak eech'ool, yalamaq eeq'e, qayalaq qaq'e sa' komonil. A'an li tinye eere, b'antiox eere, Dios chi'osob'tesinq li loq'laj hoonal a'in, li loq'laj k'anjel yoo chi uxmank, li loq'laj mayejak a'in, li Qaawa' narosob'tesi. Chan sa' li chan sa' li Deuteronomio, waxaqib' xkak'al raqal jun naxye laa'in li Qaawa' le Dios, chan. Wi nekepaab', chan, lee chaq'rab'inkil li ninye, laa'in li Qaawa' tinwosob'tesi lee junkab'al, lee ralal eek'ajol, lee rixaqil ut lee ketom chijunil. Ut li k'anjel junjunq li k'a'ru k'anjel nekeb'aanu, osob'tesinb'il, chan li Qaawa'. Osob'tesinb'ilaq li k'anjel li junjunq teeb'aanu, chan, osob'tesinb'ilaq lee k'uuleb'aal. Ut osob'tesinb'ilaqex ajwi' laa'ex naq tex'elq ut naq texsuq'iiq. Ut kolb'ilaqex chiruheb' laj kaqal, eb' laj peleet qaye. Kolb'ilaqex, chan. Us ta yooq eeramb'al le', laa'in le' texinnumsi, laa'in le' texwoksi. Eb' laj kaqal sachsookeb' neke'kanaak, chan li Qaawa'. Ab'i taawab'i, wi naqapaab' li chaq'rab', a'ut wi ink'a', pues maak'a' qaraab'al awa'. B'antiox eere, Dios chi'osob'tesinq, Dios chikanaaq eerik'in laa'ex li sumsuukil na'b'ej yuwa'b'ej. Jo' xinye, wi toj laq'lookex, pues ab'anan, a'an a'in li hoonal a'in anaqwan, yoo chi yeeq qe naq naq tento laa'o qatuqub' li qayu'am jo' na'b'ej yuwa'b'ej ut jo' b'eelomej ixaqilb'ej. B'antiox eere, Dios chi'osob'tesinq. B'ar wankex li wankex sa' li iglesia a'in, pues jo' ninye naq moko rajlal xamaan ta wanko arin, ab'anan Dios chi'osob'tesinq, ka'ajwi' nintz'aama naq kawaq eech'ool. Us ta maak'a' eek'anjelob'aal, us ta maak'a'aq laj b'ichanel, ab'anan us ta rik'in wiib' oxib' pero kawaq eech'ool awa. Kawaq eech'ool, ink'a' nawaj wulaj kab'ej pues ax raqe' li chantelit, xutanal cho'q eere awa. A winq a'an relik chi yaal tinye re naq ink'a' xnaw kab'lak. Chi yaal tinye re, a winq a'an maak'a' xna'leb'. Tinye eere chi yaal. A'ut wi wulaj kab'ej pues textam, pues a winq a'an xkab'lak sa' xb'een a pek. Bueno, b'antiox eere, Dios chi'osob'tesinq, jo' laa'o li xoochal, maak'a' tqakanab' eere chi moko tqak'e eetumin, chi moko laa'o took'eho'q eere chi wa'ak, maak'a'. Ab'anan, jo' li xeraj, pues wayeko, li iglesia mululja, xoleech'ana tiqs chaq, Pues xe'xkuy chaq li al, xe'xkuy chaq li chal li sumsuukil na'b'ej yuwa'b'ej. Ab'anan li royb'enumeb', wi relik chi yaal naq laa'ex yookex chi mayejak chi patz'ok, wank qosob'tesinkil sa' komonil a'in anaqwan. B'antiox eere. A'an a'in ninkanab' eerik'in. A'in li nantaw ru wiib' oxib' li aatin ninye.